na oa e a o maunga masawali a lete mela o mau soafa lo wali e la bea i mai ai lau au mauna ua o ilo a lavana e whaia se mafua anga monina e whai ai oa Whaai loa mai lo uali i lo whina ngā lo mamanu o maua lo uola lo uali i e Whaai loa mai ai lau au Malete ai lo ufatu mamali lo imatsa ona olo alofa lo wali ie Whaapetai la mai lo alofa Ua o sau e a samu mai Sa umase aila e nau nau I vai tafe Ua o matua mo o mia o elo Ua li I se I e alo Whamai Wha mole mole O lo ua ngala ua ngala la la Ua o matua mo o mia o elo Ua li I se I e alo Whamai Wha mole mole O lo ua ngala ua ngala la la Wha mole mole O lo ua ngala ua ngala la la Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Amen. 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 Lo so marfito minute te ele tu lai tasi ole fa wina ne o tato por kalame ai mai no maleala e toi fato talo fato ai le pa ia mal malu si o tato va no ia fa pe fo singo tau mtaine ai mai no maleala ia le ua se atu tato ofisa fasalau ia le ua kava atu le tato por kalame ni vai ngoleso ia ono ua le tala fia ngai fo fuanga sunga ta fia ngai ngai ia fiu ia ma le nei fo yaso ia o lo aso malo lo sa mo le sautina avi ia le lo fa malanga le o le to ia wala so ta inga fai fo yona wala mai ia wali fa wa wino tato por kalame of silim tale to spaia ai mai no fa le nganga ia tato te o sa ia fo yo vai inga vai to mafo ni oli e ni so tato inga le wa mapu mai tu te mafai wala ni yaso le foi wa fata wino mali manuia I mautumlawa ia le lofa maleanga leo le tua I lan pole fasoa to te tai muia lo to so fu ai ainga ia vi le tua ma lo nga lue ma lo foi le
tau ata i nei aso i ia le li ua whaatau uina ma le manuia whaiva sa whianga iai ia niso i la tau o loo whiangai pia mga luenga ia awa te pole o loo mulimuli mai le tātou tau langa fiafi ia e mai se fo i o le tātou manai o le manawa o ngā luenga ia ua fo i se wai ainga whaaleanganga ia tau singa whaaleanganga o le fiafi ia mo i tātou ia a o le tātou ai mai no mauleala ia ua nga ia tu nei vaenga o le fiafi ia whaifo i sui o lana o auna i sunga le tamawhai au ia pasta fiu ia e mate ngā loea tu nei aso ia ua le tātou porkalame ai mai no e mauleala ia o loo awina tu sa atu tātou porkalame ia i tātou ofisa tu tonu i au kilangu nei i tātou nanga ma le tautua Global Kingdom TV i o tahu lua Station Road 𝚌𝚙𝚙𝚎𝚘 e mole atoi whamalo ma 𝚌𝚙𝚙𝚎 tamai a fiu sa whiangai ma le tātou tutolima le afi i le tai awa na leila sa momoli mai ai le sa vali mo i tātou ia ua foi le amatanga neiva yaso i le toi fo i ai o so tātou atunu i ngā luenga whai o tiute o loo ngā lue ai i so se vaenga o lilo langi ia ai se pia sa moa ia na se tanga malu ia wa o lo whiangai la tau ma le aso malu lo mo nai tina ia i sa moa nei la vaenga o le aso sa moa mai o le tātou porkalame nei ai mai no e mamao le ala e pei o na awinatu ia o uli osta i tasi ia wai ainga mai tau mafo whaale nganga ia awali wha wina ia po o le toma mai foi tūtu mi whaiva e singa me ai whaaleanganga mo i tātou ni whaawawina o ngā luenga o lo whenga iai mo le atoi whaamalo ma whaaftai tātou ainga o le tino keriso i le sheaina o le tātou porkalame o lau comment o lau whaamalosi au mai ia whaaftai langolango whaaftai te talo i ia le tua i lona alofa mo lona ngalei ia o whaifoi o tātou toi au lia mai le nei taime le aso i le alofa sili ese o tātou tāpau sili langi. Ia le ala o le anga ia tu tātou sili mua nei vaenga o le aso e o na tātou iai ia o ai leo lua i tina o lo tā ua mai el tuspa ia o tātou sili mua na leo a wina atu nei aso o ai leo lua i tina o lo tā ua mai el tuspa ia manuia lau tali manuia foi lau sailinga ia a whai wai mana tua ia sau loa lau tali taimi nei ia wao leo wanga i mai foi tātou senga ia whatalo whatua i lungo penga te whailangi nei vaenga le uli i le whasausaunga Samoa ia le li au na le tua mo tofa tua lau whainga luenga tofi le li i so se whata whai taulanga ma lo le soifua mria alo whatu swafo tātou li o Yesu Keriso tātou si mo mona wa iai o ai leo lua tina o ta ua mai e tuspa ia manuia lau tali o lo matango fia tau i au pilangi nei ia i au te roi nusila nei i le whapaolo mai o le nifo iaso ia le li la ngona le mawhanawhana mai le li la ngona fo i le maloso tino i ule whasoa le tua o lo o whaawau mai pia lana whaamalolonga mo tātou i le amatanga fo i o neva iaso o ai le ulua i tinao lo ta ua mai al tuspa ia o ai le ulua i tinao lo ta ua mai al tuspa ia manuia lau tali ai mainu e mamao le ala ia le li salolo o anga i maini so tātou senga ia tātou hit girl amen praise the Lord hallelujah amen amen amen
ia lea la fatalofa atu le sunga ia 𝚟𝚑𝚘𝚒𝚘 Brown pe ia la telefoni ia le fai porkalame o lo tau whaalitonu ia fatalofa atu fo le sunga ia tufou maiava fatalofa atu i tamo laumua ia le li fatalofa atu fo i le avā mio le lei au le lei ia le tofine po fatua ia pou faftai le mafuta mai savali salu faftai le mafuta mai le sunga joina ia Nick Paula ma lor so fomuia ia masio tinale ia ma reta greater maltato tali nawa iai ia Nick Paula o pe sawa i tua ma le atana joina ili fa ma salu tangata ma reta greater Eva fatua Oh, Eva Masara, ia. Oka sole. Ia fatalofa atu i tofina ia Makulata Pritard, ma lor saifua muia fatalofa atu Manrewa Glendon. Ia oa maile nai tu, ia le tua ile awai maile ne yaso. Ia nawa iei tatou tali, Nick Paula, Eve, Marita Creighton o Hawaii, fatalofa atu i Hawaii ni vaengo le uli. Happy Mother's Day, manui atu le asfapto tina. Ia Paul Eva Masara, longo winga la ile o ilopo le alta sao. Hallelujah. Motu, fatalofa atu. Yung sa auna, sunga ya motu mafuta mai. Ele mato pito nu, o tau, sole, motu. Sumai kaeva. Lua Station Road o Tahuhu ia sumai pesca sta taimi ia mata tatal no le leo le li o a mai lo langa motu ka fao ko inga lai lo ko inga talia o ai le lua tina o ta o mai tu spia fe mai motu o Eva ia Oi, ia fatalofa atu i lau so auna, sulo tala lei, suma ia tuiloma, ma loso i fuamuia, so le lia wao, faftai fo i mafuta mai, faftai le awe mai, ia le tua lei aso ia, taitonu nai te fia ngai mga wenga, ia po malolo fo i wo ova le aso sautina, ia ma loso i fuamuia. Ai fatalofa atu le sunga le lia wao, ia motu walo ia, ia li. Moe au. Ia malo sa o late ia fatalofa atu i septinale ia Roberta Pele Masina ia le tua le se faina ia o Potemio Tamitia Onga Sarah Fair Oi ia le fe Maple o le white tinal to ia Sarah ia tai fila toile sunga le lia wa o ya mafiti vai oma mafuta mai le lau mua Wellington ia o lo ta pena ma foi la uso mortato ma nai o ma na vonga venga tele tato talio wa yai fa fo wina tanielu ma lo so I fo muia fatalofa to ia Sam Salvau ni ia le li ia tele tato talio tali mai o ai le ua tina o lo ta ua mai tu spaia Eva ia tase ala tali pe tau whaalong tale sawai le sawi tua Eva Masara misalo Sara le ava Abraham pe au Sara le sa mai mota I le motele sa la fai ia le sa nofo malto ina le Abraham le tali mai il faltua le ia pou o I le ala fa sa maltale faltua Eva ia tali mai foi Roberta Pele Masina o Eva ua tali tatou sili leia tatou tali me fasolo ua tali tatou sili sao ma tatou tali malole sa ili malole so ia ai va ai le fionga le toite mol ke neselom ta ko fa ia o le ua tinal na o lo ta ua mai le fionga le tua ia o le taine sai pipi leo Eva ia fatalofa atu I tatou het keo leo ua pale mai tatou nanga tema ia malol sei fuamuia
patalofa atu fo'i i le sunga ia taimen e liu ia na sole motele ali ia whalupenga ali ia sunga ia mutu ali ka whai alasi slow tele o le au nanga o le ua ia whalupenga sunga ia motu sunga la apostolo sunga le lia o au oka stele ali ia via le li taimen alo fatu mo e uso ma lo fo'i whaftaile au wai mai o le tātou sili lona lua e o lea e anga i toa tele o tātou sili ia mō nai tina ia lea lau o sao uma sili mō mua whaaftai mea sili wa sao sili mō mua apo na sao lei motu whai sala ia lea li ia o tātou sili lona lua o ai le tina na ia tuina mose i le ato ia po le ato komi o ai le tina na ia tuina mose le ato komi o tangata e mua maritali o tangata na e le kopi ia o ai le tina na ia tuua mose le ato komi ia na sa o le lei Happy Mother's Day whaftai tele lava i tina ia Mareta Crichton ia o loo whaamna tuina fo i le sao tina i Hawaii ia po le malo tele o Amerika ma lo whaftai o tātou silo no lua nau e lungo laina o ai le tina na ia tuina mose i le ato komi manuia lau tali ia ia la alu tātou lisi mua mai lava te ina Nick Paula Yoka Peta Ropeta pele masina o le tina Yoka Peta Tema Yoka Peta Waiaria ia se tali kopi tali dia ia pato ia pou Yoka Peta ma na ia tali ia ele ia motu o pou o boy ia ali ele tai a tau tama i lima i ao sunga toina ia Nick o toina o lewa i lunga o penga tapailangi mele fetu e vave mertali ia na o ai le tinana ia toina mose le atu kome ngau tali mertato a inga le tasi al tali sele i o le lilo motu le fe meo pou o kai soli Mareta Crichton Yoka Peta le tinao mose i ia le li ia le tua ai mainu e mamao le ala silim tali o tuspaia ia sa i foi o nei aso te tono nau mai asa tau singa whaleanganga ia whaltino fai sau lunch manaia ia whaftai le li le foi au inatu ia le tato tau singa whaleanganga ia awali whangaino tato nganga awane ngalo ia te oi ia ni te iwa o so whai o sis ia le te malamalama le tele o tato sili o tuspaia ia sao peia ka wanga fele sala le ride o motu su mai i tato ofisa lua station road nei o tau a e o mai nei ia e mangaloa nei lau sala ai mainu e mamao le ala o kase au le lei matango fio tina le aso nafi whaamna tuina o lato waso whaaptoa ua whelanu wai sauninga ia o tapua inga le aso nafi ua shine mea umai tina ia le li ia le tua whaftai ropeta si o tina ia ropeta pele masina ia o toina ia fiu aua nei toi whalawelave tātou ia fiu ia o fiu lea le avel tina e whaatawhao wao leso malo lo leso nei ia i Samoa o ai le tinana ia tuina mose le ato kome ua tali tātou sili tali maisi o tātou ainga o le tina lea o Yoka Peta ia vi ia le tua ma loli tali oka sole mave teleri a ao sunga toina ia Nick ia ia ma sa o lea taimen o motu ma fatua lea ia po se mangaya a lava ko mengi o mangaya
Tātou silon tolu. Ia tātou sililona tolu. O ai le tinao Iosefa. O ai le tinao Iosefa. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. O ai le tinao Iosefa. Ai mainu e mamao le ala. Fasuma minuto te eleitu lai tasi. Ia lea uanga i mai tātou tali whatalo whātuko iso to fine a mio lelei. Ia anga lelei a ngā lufa. Malo. Lea laua vabe mai ia tina ia ropeta. I le nei vaenga le aso ma tātou tali o Rasela. Nick Paula Rasela. Ia Waiaria Rasela malo taumwhai. Se tali moi po se tali kopi. Anga leia ngā lofa o ai Iosefa lea please. Iosefa mai mātone. Tema Rasela. Motu Rasela malo motu le kopi vi ia lea lii. Tali mai se o tinaya Marita Brighton. Rasela. Ia o Rasela matua. Ia o Iosefa lai titi. O Iosefa lai titi lea ngai toi tātou sili. Nei teua e se mai a Iosefa matua. O ai le tina Iosefa lai titi. Ia na sa alei sunga toine yanik o Iosefa umana motu. Ia na ma lor tali motu o ai nganga e kopi ai. Ia leli ai mainu e mamao leala. Na ia foi la wina tona sili e fatau motina. Ia e ngā mo tātou o malava Fai wangalo ia lewa e toi matua fo nei aso ia na o leila o Iosefa matua la na ai mainu e mamao leala. Ma no sue ma lo foi le tali sili ma lo foi le saili ia ua tali tātou sili so le se le ata mai o ni sengari ese le ata mai o tama mtenga ai mainu leite o foi faia unga fa mi melo ia tau o le tau ata mamai e tali sili o tuspa ia toi le leia o tau a mio. Ia le li. Wa ai sei si se ia Iosefa lai titi le Iosefa lai titi o Iosefa na o lo iai le atua fatasi maia ia o leisi a tātou silon tolu silon wha o ai le tina o Timoteu o ai le tina o tama le o Timoteu e tali i whaaleanganga o Paulo ia whatalofa atupoi se uso ia au na le tua sunga whawhengainga ia Elias Samsoni ia mafuta mai fo i Australia anu whatele mo ele uso ma lo fole ngā lului Happy Mother's Day ia taritonu sa moa se aso sa fifio nai tina ia tele mea lufa nai tina i ia le tua o i le tina o tama le o Timoteu anuia lau tali ma le alosa alofa atu mo el tofine whaftai mafuta mai Roberta, oka, mo le manai mo mo fai tau tuspa ia amotu tali mai Roberta
ia o 𝚘𝚜𝚜𝗏 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 amolmole tu ia Iosefa e alu o le o tātou o mai le tama au le lei lea o Timoteo ai maino e mamao le ala tema 𝚘𝚜𝚜𝗏 lua tātou tali ma ngai a momoto angai whetau tusi ia watu sili sau tali ia ai le fia whetau tusi ona e kopi lo le tali al tangata mtua ia tali mai mali alosa 𝚘𝚜𝚜𝗏 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 marita kwaiten 𝚘𝚜𝚜𝗏 ia angalelei malo sa olelei ia waiaria 𝚘𝚜𝚜𝗏 ma lo le tali ma tango fia tali i ele li o ai le tina o Timoteo praise the Lord i ele li ia tal tonu foi nisio tātou tina ele uma me alufan tatala amu ia o tau tina tele me alofa tele whamanu yanga o tau aso ia awane ngalo ia te o tau le aso whapitoa o tama angalelei ia aua e te tali fua i tali aleisi tangata au mailau tali sei wangana ai ua e alofa lava ia Iosefa o filme wo o iai ona e mana mia leo sosoani e tau sa ili tamo Iosefa sei toi wa ai atu pe ingi stato tali te alofa tele mo e so to fine anga lei ma lo fo linga lue te lo na fe nai mga lwenga ia ai o lo fa no fo taimi ia wa tato ko kalame ma tato nanga ma lo fo linga lue fo ino la fionga le tu na tu tato ainga ia wa tali tato sili le wa tali ma mai tato ina le ma sise eselan tali eselata mai o ni tamaiti fa popola ilunga tato sili a o aila le mother-in-law al tamalia o Timoteo o ai le tina o lona tina ia sau tatou na wai lo tina o ai le tina o lona tina malo motu mana ia moto anga lotu to anga whetau tus pa ia e vave mai ai tali oi se fatalo fatu leu sau au na ia Anthony Iosefa tan wasa mafuta mai Amerika Samoa ia taton foi nai sa fia ngai matapo ingon nei aso fa na tuina foi la so totina ia fa monia tu le sa tina isio fatua ia ia foi tantonunga sa monia sa uningo le nei aso tali mai Anthony o loi Saulo maltato lisi tema loi ropeta o roi marita kwaiten o loi malia losa o anti loi motu a ele o mai nei ele mangalo lausala leo ta watu tatu atusi lea e tolu a fale i e vai oi maltato ofisa luas fulmalilua Station Road o Tahuru susu mai e mangalo i lausala nei aso o loi mai a waiaria ma nai a mole to angai whetau tus ai mainu e mamao le ala e le ia le wato na sili e toi wha manatu
ia nei te ua e alu atu le aonga sāle. A sāle la sau nei, a sili atu whi a aonga sāle. O ai fo i le tinao tama leo Timoteo. O ai fo i le tinao mosi. Ai matango fia sili mai o aunga le tua. Ai alu atu le atu al tatu. Sunga il fai au Elia Samsoni o fai speng tau sili. Fai ni fesili e sili atu ona matua fai ngata. Ia. Partai sa o le sunga fa fia ngai. O lea e tau fa fai ngofia tu tatou sili. Ia ona ese umatulanga o lo iai tama mtaine. Ia onisi o tama ia ua leva ile to yosia onga. Ia onisi o taine ua overta ia onga. Ia nisi fe tatou ainga. Le malorosi a waito anga fe tatou spa ia o lea lai fa mama to tatou sili. Ia o aila le mother in law tama leo Timoteo leo tali mai tatou ainga o loi. Matango fil tali. Peia Nick walu. Nick salsola. Ma lo tali sili yeleli ya faftai. Tatou ainga lea ua tali tatou sili lea. Le tina o tama leo Timoteo o le tatou tali ia o loi. Te maua lawa na tusina le na umaito fine ia tema lua Timoteo mua alon fai po lima ia o lo sau ai le tali o lona tina ma le tina o lona tina ia leo tali me yeisho tatou ainga mi ia le li o leisia tatou sili o ai le uruai whaamasino tina i Israelu. Ia sau lor tali o ai le uruai whaamasino tina i Israelu. Manuia lau tali. Motu leo te whaatali atu. Nick sumai foi mai ele umal tatou wa onga. Sei umal tatou wa onga ona yalu le aveltina e whaatawhau. Ai mainu e mamao le ala o ai le uruai whaamasino tinai Israelu. Manuia lautali. Ia lea ua tali mai Anthony Tepora Ropeta Tepora Nick Paula Tepora Maretta Crichton Tepora. Au le tali. Hallelujah. Fata to tali o yai. O ai le wai whaamsino tinai Israelu. Motu lea o te whaatali atu. Susu mai tala mai au e mangalo ai lau sala. Fata to tali malesunga ya Anthony Tepora, Tinaya Ropeta Tepora, Toina ya Nick Paula Tepora, Maretta Crichton Tepora, ia tali mai maltaine leo chema, tato hit keo, to lua lapi tota o Tepora, matango fiel tali. Ai mainu, e mamao leala, e ia Tepora mai savai. Savai mota. Ei. Ai mainu e mamao leala. Nick Paula o Tepora o whaamsino lon whao Israelu. Matang fiel tali. Praise the Lord. Salo peto e lua petolo tali i on tatou. Tala me whaasolo foi lea nei vaenga o le fiafi. Praise God. Praise tatou tali o iai. E sau mai le lava, Taine o le lava. Te malo tema. Ia le li.
Praise the Lord. Ia, watali tātou sili, ia ole whaamasino tina i Israelu ole tina le ia te pora. Ia vi ia le tua. O leisia tātou sili, o ai le tina o tama leo reo pena, manuia lau tali. O ai le tina o tama leo reo pena, ai mainu e mamao le ala, manuia lau tali, sauia. Tali mai whalitua ia pou o Rasela. Oi, ea. Kai vave fo. Rasela motu. Anthony, Lea, Roberta, o Lea, Nick Paula, o Lea, Gemma, Lea, Marita Crichton, Lea. O ai le tina o reo pena. Mātango fia tali. Tali me whatoa ia pou o Lea i ia le li. Mana i rasau o lisi. Mave o le lisi. Aleluia. Ai mainu e mamao le ala. Iwa ai ato Australia motu. Ia malo. Gemma. Ia o moto a tātou whai mai fiu. A tuk wai tono a microwave. Ia. Toi tuk mai whafo. Sau o malosi. Ia. Ai mainu e mamao le ala. Ua tali tātou sili. Ia o le tina o tama leo ropena. O le tina lea o lea. Amen. Ia i te maua kinese tolu sfulu. Aulon fai upu e sfulu. Male wha. O le sia tātou sili. O ai le tina o tama i o maalona makiliona. Manuia lau tali. O ai le inoa o le tina o tama i o maalona makiliona. Ya, manuia le sailinga, malo foi se sue. O ai tina o maalona makiliona. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai motu o lea le uso o lutia. Ia masalo tātou sili nai lunga le tali mai ei motu. Sau malau telefoni i se fai pola almena e tupu lau telefoni. Tali mai tina ia Roberta Naomi, Anthony Naomi, Nick Paula Naomi. Mata mo fia tali. Marita Crichton, Naomi, Gemma, Naomi Tosi, boy. Ai mainu e mamao le ala se e mai fiu. Mea le alenga pisa wasenga o le lote fu e lista mai titia onga, lista mai titia onga. Au le tango fu lista mai titia onga, le peni ma le apia lista mai titia onga. Au le kopi, wal meana e ma fuaina vivesi. Ayo mafana le to fa si lo mutuo Naomi to sivi to le foa ia le ufai mai Gemma ia o le tina le na o tama io maalona makiliona ai maino e mamao le ala ia salo peto luan tato tali ia on tato se fo le lisia tato sili. Praise the Lord. Ya, we inga vai tau mafo le uli. I e wha no file mua e foi.
ia ngā luenga ma tiu te whai o le nei aso. Amen. Ia, e nisi tātou tali. Ia na sa o le isu ngai le. Pese au ia o Naomi ia o si tasi o whaiaonga tātou senga ia Alleluia. Tali mai motu o Naomi e mo ia lau tali a motu e leo se tali kopi lau tali motu ia a ele su mai le aso nei ele mangalo lau sala o tali tātou sili ia o le tina o Naomi ia tina tamai o malona makiliona ia na te maua i le ruta lam tāpu mua leisia tātou sili malole tātou sili malole sui o leisia tātou sili o ai le tina na tatalo mo sana tama i le malumalu manuia lau tali o ai le tina sa tatalo mo sana tama i le malumalu motu aua e te tilo fua i le tali a le steine ma le stama o tātou senga tali mai lava oe ia i le mea wa uma o na o uina ai oe au boi e mua mai lo matali al fatua hana ia o le teine uporu leo hana o ai le tina na tatalo mo sana tama i le malumalu tasi tātou tali hana lua marita Brighton hana ia sunga i le au ia Elia hana ia the wife of Elkanah ia naa aftai malo tali motu sao tali tali mai motu hana malo mata mo fia tali marita Brighton hana Pastor Elia Samsoni hana, Gemma hana, Victoria Waiaria hana. Mana ia o mantua, mana ia leo whaalongo i teimi o launga whiki au. Ai mainu e mamao le ala, na walua, ono mingu te te leitu lai lua nuwaenga le uli, ia. Tātou por kalame a uli teitas. Hana na whanau a Samuelu ia kasi lan mea sa o toina. Alo motu. Alo toi tia uma tātou por kalame o e kopi alo mana i alo sa o mai lau tali. Hana na whanau a Samuelu. Ai mainu. E mamao le ala. Leisia tātou sili, o tali tātou sili. O ile tina na tatalo mo santama le malu ia o le tina au le leile o hana ia mai sa anapu. Ia Nick Paula ia manaya sili ia o sa i mai lau sunga toina o le fua to alfa sili. Ia ilungo o tātou senga, ona tātou senga, ua whai lawa si whalong tataho tamam teini, Ia whaftai Pastor Elia, whaftai tele mo ele uso au auna, mafuta mai fo ni vai ngole aso, malo fo le ngā lulu e nai tu o tātou ngā luenga. O leisi a tātou fesili, o aile to olu o nā palu, manuia lau tali. O ai le to luo na palu. Sei fai po ai o fatua au le leile o pouma ma motu le la mua mai. O ai le to luo na palu manuia lo tali.
Ia malo motu sa o le tali malo wa o le winga na ngo Samuelu o toi ofo inatu ia sa o le tali a tatou sili lewe lungo laina taimi nei le wanga i mai tatou tali o ai le to luo na palu tatou tali mua sunga ya Anthony Apikaila Elia Samsoni o le singa tolu marfa ia Abigail, thank you Pastor Nick Paula Apikaila Ellen Lee fatalo fatu le vaenga le uli famanuia le tu le mafuta mai maltali Apikaila Gemma Apikaila Maretta Quaiting Apikaila Motu Apikaila sorry au le leo tali pe au le leo le sengari ai mainu e mamao le ala mo le fave mo sau tali to anga fe tau tusi to anga fe tau tala tus pa ia e malama le ai tangata tahu o lo tono le fionga pa ia le tua ia faftai Ellen famanuia le tua Esto tele tato ainga le lunga e le tele mai tato tali e tusa mal numero i la tolo lungo tato por kalame ia ele xa faina malole fa fonga mai malo fo ile awe mai fa manuia le to e tusa la fa fonga le vai ngo leso salo tali tato sili ia ole taine leo Apikaila ole sia tato sili Oi le tina Ioane il baptiso. Oi le tina Ioane il baptiso. Lea na whape ai whai le fionga le tua. O le tama na oso i le manawa o lona tina manuia lau tali. Aftai nei o Apikaila o le avana palu o na palu lea na oti le loto peise. Maa Sifuru aso ona ua tauatu e lana vale mea e o iai ina ua le talia le fe aua tavita moni ma wha maoni. Ia Nick Paula Elisabeta fatua ia pou Elisabeta Ellen Lee Elisabeta Gemma Elisabeta au le tali la ngona e fafine Wa oso le pepe ilona manava tali mai motu o Elizabeth au vui. O Elizabeth le wa se mai a motu. Kamalo Elizabeth ali. Ia le mana tua le motu ia le taine na oso le pepe ilona manawa le tinao Ioane le papatiso ai mainu e mamao le ala peia se taine fai a aila le taine leo Elizabeth le fai mai ei motu Nick Paula Elisabeta Toya Paul Elisabeta Ellen Lee Elisabeta Gemma Elisabeta Anthony Elisabeta Motu Elizabeth Maretta Quaitin Elisabeta Motu the Queen yo la afa pertania meto ina the Queen malo talfisili malo le soe ia malo foile sua fatamali malo foile awe mai ni vai ngole aso tato por kalami le toi telen tato sili e toi wa le fo uma tato taimi ia o tato por kalami tau ile tato sili e toi ia tito siake to ape ni tato tali
Mana tua le motu le ngol teine wa teine o le fai ai teine. O le teine fele lava Wa tali tatou sili ia o le tina leo Ioane el Baptiso ia o le tina o 𝚘𝚘𝚅 ma lo le tali ia le li. O le sia tatou sili o ai le ingo le tōlua Iosefa ia Iosefa la le ngasu e mel vaenga le o ai le ingo le tōlua Iosefa manuia lau tali sau hoi ngei motu ma se ingo palangi waila o ai le ingo 𝚘𝚘𝚅 o io tōlua Iosefa Anthony Asenati tango fietani motu ia tasi tatou tali Anthony Asenati Gemma Asenati la Finia Portferi ia lua tatou tali ai au kausu motu whaperetani o Asenati alo motu ma lo tatou ainga Nick Paula Asenati motu ia le ala tali mai longo motu o Asenati Nick Paula ea ali o tolo o solo e tio a foi la li Gemma li solele ai e la titi asi stamo Iosefa Mareta Kwaiten o Hawaii Asenati ma lo tali ia le li Susana Ftalainga ma lo whaktain ma futa mai ma tali o Asenati Pei ia awal pole o lea eva vai mai leo o lea eva vai mai leo lau whalong tatale ia ilungo tatou senga e te i al tutu o leo motu nawa mai whaperetani o Asenati ia na ia Iosefa fai miti po Iosefa ke ofena Maria ia le tua matua le sata to watu sili mo ia o sili le anga ia tu ia Iosefa la titi ia no winga o Iosefa fai miti amen ia salo le toi lua tatou tali ia o tatou anga e toi le lisia tatou sili amen ai tau mai loe pou le whaperetani o Asenati mai vai le iei motu anga e vave mai e te maua whaperetani o Asenati ia e so ia Saulor fa sa mo pe o ngalor fa pertani nga Elizabeth fa le lo el koingo tali tatou sili ia o le tōlua Iosefa al faimiti o Asenati ia o le sia tatou sili o ai le tōlua Uria manuia lau tali ia whaftai le tinai a Ropeta io e moni whamaoni ia bo fo taime piti e ngai tamaiti aonga ia ai leilo sa e foi le leo le tu le ia tu lungo le ala o ai le tōlua Uria manuia lau tali ai mainu e mamao le ala ia o steine lea sa fale tonu el to ino tavita lea o tali mai le sunga ya Anthony o 𝚘𝚙𝚎𝚅 ai mainu e mamao le ala Selim tali tu spaia sa e foi ia il fera ia i manga luengo ni ia so tali mai ia le tinai a Susan Portofine
ia o 𝚜𝚙𝚙𝚢𝚛𝚒 𝚜𝚙𝚙𝚢 lea na salai David. Ia. Mareta kwaiten 𝚜𝚙𝚙𝚢. Selmana ia mo moto o ngai 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒 ia whaftai wa peta te alofa tele mo tina ia manuia fo fuanga toi o ne fiafi. O ai le ngol to lua uria leo wa tali maisi o tatou ainga 𝚜𝚙𝚙𝚢 uma ai fo kausu mo tu fa palangi o 𝚜𝚙𝚙𝚢 tali mai lo mo tu fa sa mo. Se pou se tau tu se avanoa ia motu. Hallelujah, hallelujah. Ia te tali mai Susana 𝚜𝚙𝚙𝚢 leanga kilo ai lele i o tavita. Ia motu 𝚜𝚙𝚙𝚢 leanga sala ai tavita ma lor tali. Ia tinaya ropeta tali mai o 𝚜𝚙𝚙𝚢 ua tali tatou sili ma lor tali soli esele le manaia mo molto angai 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒 tali tatou sili ia o le to'olua na o le to'ino uria ia lea na whaale tonu ai tatou tamo David ai mainu e mamao le ala ia o leisia tatou sili o ai le ingoa o le taine maota lea na whaalataina stoino Samsoni o ai le ingoa le taine maota lea na whaalataina stoino Samsoni manuia lau tali Hallelujah. Pou aua te wawe tali mai ia nei kopi atu foi motu i lau tali. Tali mai Nick Paula. Talila. Pou aua te wawe tali mai. Ia leo sau tatou tali Nick Paula Tilaila ia pou sa o lelei tali motu sa o lol me te vai ai Anthony Talila Tema Talila Susan Talila Fam Talala Luvi fue loi fo pou ia fatalo fat foi la sunga faftai foi le awai mai maltali o Talila Motu Talila Waiaria esa o ala motu al teine mota Hallelujah. Amen. Oka soli si fe ali mokwa i manai ole fa maoni me o tali tatou senga ai mainu e mamao le ala. Praise the Lord. Ia toi tasi toi tolu tatou sili e toi ion tatou malo lo fo ilea. Ia nau tali mai ia pou o Delilah. Ai mainu e mamao le ala. Praise the Lord. Chema teinei titi timenata o Talila. Delilah motu o Delilah. Why Delilah. Ia ole tamaitai leo Talila leana ia whalataina sto ino Samsoni leana sea ai lona malosi. Ia wawa ai leita tau tama nei te u whalataina o e Delilah po Talila i siaso. O leisia tātou sili o ai le tinao Iakopo mai e sau
O ai le na whanauina tama ia kopo mai sau manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala e inga vai tau mafo le oli ia whanofi le mua i foli whianai ma ngā luenga. Praise the Lord. Susan Fetalainga, ma tatou tali, Rebecca, oka so le se au le lei o tali, ia ma ai tali po sa o tali, Anthony, Rebecca, motu, so solo mai ngai ma tali kopia motu, Rebecca, whaperetania mai motu e loa e tele kopi, ia tali mai tina ia Marita Crichton, Rebecca, Famtala, Rebecca, motu Rebecca. Oh. Ai po sa o speranza soli. Aku pea masang na luta la no ma Rebecca folo ilo spela melengo malo motu. Ai mainu e mamao le ala o ai le ingoa o le tinao tamai o Iakopo mai sau tali mai lo matamaloa Rebecca ai mainu e mamao le ala malo saili malo foi so e tatou senga ia e au ngā nei fisili e toi whanatu te wai al watu te whaatau se aso e fisili angi sisi e toi oi while ingoa le ta fine le na whanau a tamai o Iakopo mai sau pou aua te tau whasese aua te tau whasese o nā lawa tau whai mai stama o motu ai mainu e mamao le ala tema whaftai ia manuia fuileanga ia to wale piti inga o tamaitia aonga ia le tua patalo whatoi isi o tinale ia sami ia whaftai foi le au mai ia whamanuia foi le tua ainga dai foi fa malolonga le tua ia tina malole lo tele malo foi le fatu tua le li ia e ala ina fa malolonga ua tali tatou sili lea ua taualunga mai motu o Rebecca o leisia tatou sili o ai le to'oluo Abrahamo oka fesili o le senga mua le aonga sa o ai le to'oluo Abrahamo manuia lau tali ia whaftai sami whaftai tele le awai mai te lof tele mo o tina whaftai hoi le mana toaina o tatou polkalame ia i talusanga ma talonga o ai le ingoa le to'oluo Abrahamo tali mai Susan o Sarah tali mai tina ia Sami ia leo uma tatou sili whaftai Sami ia le tua Susan Sarai tali mai teine lea mai mota o Sarah Mike ia Marita Crichton Sarah Sami Sarai motu Sarai ai o Sarah longa ingoa awoi ai mainu e mamao le ala o ai le ingoa o le to'alua o le to'ino Abrahamo ia le li malo tali malo foi susue malo foi le whalongolongo ma tutoa ia o ngā mo tatou uma nei fisili ma ia fo ia o ia tatou whanau so sani fo i moi la tau teino la onga sa
Praise the Lord. Uma tātou sili lea ia o nā ngai atu roa leo tātou sili muli muli ia m tātou whamawai ilo liva enga o le aso. Mana ia la e toi whaupopo atu ilunga sili lea. Whaftai te le lava ia 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚑𝚝 whaftai le awai mai ia whamanuia fo i le atua i le whianga iai ma fuafuanga tōle ni aso o le a moli whaptoa o lo whanga si o tātou tamā. Pule a onga ia pasta fiu ia pe a maua sot inga ni vaenga o le fiafi ia le ai o la tau mafau fau motu po fea sa alfa peritani o le ingoa ia whaftai atu si o tātou ainga le mafuta mai ma ia la e whapopo atu sili lea o na luato i lole o tātou sili mulmuli. A o le fia lau tausanga o Sara na whanau ai. O le fia o tausanga o Sara na whanau ai. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai lo motu I was fulu ia e kopi ngei la po lau tali le motu o Sara a o Sarai fa Britania a ia na ia o le fio tau sanga o Sara na fa na wai o ka soli ma nai o tali I was fulu Marita Crichton I was fulu oh Anthony I was fulu motu ia awo ia whaftai atu ia Mariana Siprosi whaftai tele lava le awai mai ia whamunia fo le atua le mafuta mai tali iwa spultau sanga motu a iwa fitu ia Abrahamo ia tali mai lomo pou ai 5 motu Pia va valo le faltua le ali 5 ia vi ia le ali ma lo so fatamali ma lo fo tali sili ma lo so el tatu ainga ua tali tatu sili ia o le to lua o le to ino Abrahamo ia o le taine sanapu le o Sara na fa nau le iwa sfulu ona tausanga i le fina ngalo le atua amen ma tatu sili mulmuli o ai ngoa o afine e totolo yopu manuia lau tali o ai ngoa o afine e totolo yopu o tato sili mulmuli lea e tawalunga e tato pokalame ai mainu e mamao le ala manuia lau tali e sele manai o le faitau tusi ia aluatu le sili e manatua le tali a tono e ngalo le maua e manatua le tali o ai ngoa fine totolo yopu ia mantua foi stasi au mai ia whaftai atu tina ia sami whamanuia tele le tua ai mainu e mamao le ala tolu suma tolu minute tele tulai lua ia I au kilangi nei whamanuia le tua si tatou ainga awani ngalo ia toe tatou manai o manawa o ngā luenga tapena ina e soa tau mo ke wiso ia le tūlai afo tolu anga I wha ia whape fo tatou taulanga fiafi ma ngā ia toa li tatou la ai el tupu ia matawa lunga toa li tatou au o nganga le nei aso mo le atoa I wha malo ma wha te tele si o tatou ainga
ia le mafuta mai tali mai Mariana Siprosi Jemima Jesaya and Jaira ia na mahanaya matango fie le tali motu ua ngalo ia ingoa fino yopu pitosili ona aulele ia anga ile yopu fasu malua e te mauai o le foi yopu suma tolu ia sau lopo i olu mpo e vave mai pe fasa moa nei ngonga ua mai e ai foi Mariana ele ngalo le au le leo teine ngalo ingoa ia leo au mai e sunga ya Anthony e maima ke sia makere na puka teine e pitosili ona au le lei o le whanau e yopu ma lo le tali nata mo fia tali i ele li ia whaftai atu ia Mariana moni ma whamaoni ni ia le tua mo le atoi whaftai tele lava ia isunga i au whaingaluenga tofia le tua lau tau pito la au whaano nom nui le li e wase manui o Samoa whape fo i au mātutua lau wau sina ta māmtina mātua i lau tau fo i pito la au tapuai ia wase manui o Samoa whaftai tele le tatalu whaftai fo i ia le tapuai mai mota malawa ia o whaiva au auna tama whanau e kalisia tama whanau nuu mafio anga ia wale tala ino fina ngalo le tua Mareta Kwaiten ia maima Kerena Puka ia Martenio Kesia moni ma wha maoni sao le tali wha manuia tele le tua sio tatou ainga tai ia o tatou sili muli na u tali tatou sili ia o ingoa na o fine i to sili ona au leo to ino yopu o teine na mai sale aulau ye maima teine na o ke sia mai sa fai ia ma teine na mai sa napu o Kerena Puka o finge na o le toi ina o yopu i to sili ona au lei moli a toi whaftai tele a ingo whatuatua tusa male a mai fo i nei aso mai se le amatalia fo i tatou o nanga i le nei fo i vai aso ia tau le tu lai wha anga i atu tatou manai o le manavo ngaluenga mai se fo i o tatou taulanga fiafi whapea le tatou lau ai o tupu wha manuia tele le tua tusa male a mai i le nei vahenga le aso moli tele atuai ia le wha malo ia i la tau fo i o lo fia ngai pea mangaluenga le nei aso ia iai le anga le leo le tua i tono ainga ai fo i le puipuinga le tua i tono whalewhainga luenga ia mai se to i tali watu i maota malawa i se taimi o le nei e fiafi mo le atu fo i whaftai tele ia i si o tau lua o lo tapu i mai ia i matou whali ia o whianga iai fo i male au onanga i le nei wa yaso ia mai ata o nei o la auto ona pasta mai te lofa tele mo tatou ainga o le amoli whaptou tau lofanga mo le sunga li whawhiangainga o tamai a fiu o lo ngafa male aso malo lo tina le aso ia iai le anga le lei o le tua ia to umala motu ia su mai tala mai au o le lava o te nei lua suma lua station road ia tate whilo iai au te lofa tele mo le ainga o le whatuatua pe foi ainga ia tunu mau pa taile awai mai le nei aso o te talo ia whatu mawina ma wha awa wina al wha malolonga le tua ia tō ta maam tina matua se ia o lawa yalom whanau whaftai te talo mai God bless.